Ingdeng trokebra troksi Lukhimon kartu inglong cingri Lukhimona dowana longta katalon. Ilinra Gramin koi drugs pen Kurfan Ali Bokojan Raikom sai kiari deng kacingna. Sarsing ingleng apan ASDC party pen sorplot. MP Amor Singh Tisopen Assembly along Article 244 e alam ke jai don take a pot Karbiang long BJP spokesperson atum kachuru bajerpo. Aprang si birta kilara do anupan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami o jang terang pi non arju ikha birtang tonpen. Thang ni phai ke thompen troksi an ingdeng trokebra troksi Lukhimon karchu lurulangsu inglong cingri Lukhimona dowana longta padupon bon. Lasong si thang ni phai phuar ni lurulangsu inglong cingri Lukhimona dowana long jai meke padopona long pherangkiatum ka homridam nangka pachini dona tingki Lukhimona thorom nangki plangki krisir kebra phokebra nerkeba ningkan guru sar lokhoning tihan sekpen ajoksi Lukhimona thorom nang dulu lapen laso thorom ki karbiak khayang bong pensi nangki planglu puta lasong si guru madaning tihan sek kapin khata tingpen ingdeng trokebra troksi Lukhimon kar chulaki karbiang long asa meghalaya angkang penching lok penang ana dimalong rialongta talon pon padolu puta ningje laben thu alang litumke Lukhimon aron kirim dera phanle kardom ponchot kalisi kaprekaron kirim mate dhorom kapreka tuma phan anta kardom pipon pedu puta inglong cingri Lukhimona dowan rapchun bang sarsing timung ahin pen thana pachini long labangso ingdeng trokebra troksi Lukhimon karcho long labangso report ang ki en lapen atok no tame labangso report palipon po busi ning thepon lo lapen leda lipon po asa prang sin ton ning klong ben churu parpiklo kardom asi labangso Lukhimon karcho lake kedamtang ingraji ningkan farukri sirkep ra pokero sirkep aningkan benang teng ponsi piningan ke ingdeng troksi kebra troksi anang choklo asi labangso Lukhimon adhorom karcho lapuge non dak tum dipu labangso dak angkang lapode kali itum bibinno longri isi edam tidhanna ponang itum Orunachal samedo Papumpare district lapen Lukhimpur Biswanath district Nogao Karbiang long lagi itum ini dolo lapen ang pada Golaghat samedo dolo peson lo lapen NCL samedo lalo hasil bangso Lukhimon adhorom ke lagi ponande pen ke bang lapusone kali lagi lokhon tihan sek apo men lage palom tihan sek lo apai men lage katurang pharpi lo lapen palom tihan sek apo lage sarburang tihan sek lo dula peson lo si cerok mai basa ro lo asi lage kaprek long ri pen lage bang lapata kali lapen kaprek ka khai pen pen lage bang lapata kali imithang elamiki imithang pindeng pen ketok cheson an same anam long jehodai pon long lapen hirjime ta chang pon long lalo lapen lasi lapang solong lokhon tihan sek mante anam Lukhimon arona teng megala polo pirthe munit hian dele tum keting honang ji kali pirthe kering pung pi an bangge tum kangon ka jinso pon pahaman pon dangji pusi lakein tum nang than pon lo lasi abang song bong lo akulang nang than pon tulo lasi pirthe no na kai ge kichu lasi labang so kichu long teme tum penangan ge tum kacere lapen kacerok tok itum ka phere mante kacere helo ka phere helo kacere lalo lasi tuman aja me bangela polo lasi kedamtang thang ni phai ke thom pen hala bangso thang ni phai ke thom la bangke itu mukru ban than pon isirup long pote rong sa duji ason tholo lati rong sa te paju sang deng lo adun tu lake ikuru bhang ke te paju sang deng lo la pen thang ni phai player ni bangke lake kedamtang sengkan pen pining sengkan an la bangso tum hon sengkang thir do la pen so lo tum lake sumle kang thir pusi polo hala so hon sengkang thir pen sumle kang thir kache ladani lo asi kedamtang sengkan long kitok cheson an same itum pining sengkan long ke joko changpon mane labang so sengkan bong lo misen pen itum ke dulong ke thak long ni phan labang so ahijime ke changpon long lalo lapen labang so ahijime ke hang ke lao itum kar bieng long arat der phan pokalin de pi the adang pi munit lapen thek bang pung bi an bang ke tum ke labang so thang ni phai pho ni ke kang thir mathe ke pido hal bang so kang thir mathe ki pi ke lam ke son surya phan an da tum hijime hang pi pon pelum matro Lukhimon phan ke kroi wong rat phan tum hijime ke hang pi la bang kali tum pirthe tum lakhau ni pinamun phan tame pirthe long anutin tame
rengdok reng mesen ben bucilo no son silo ni keto kelang kapuri kita temat hek nang di re nang di do la pusang lo la tebarang pada itum karbia khai ke non marke kilu kilom puak khai tame itum kilu kilom khai pole itum kido joining kali itum claim kurte itum uno asi ituman than polo kitengsi ke kroy nang di hala bangso ke kroy long bor I ponangi hala bangso ke bor ilong ahok per sai claim ponang di lalu Karbi Anglong pe Nagaland na duya hoyalong Bokojan Raikom sai ke atum arniwang keton kelang kacaria sai ke claim bom asonsi thang ni phai pho arni Karbi Anglong pe Nagaland na hoy Lahori janalong Raikom sai ke atum keton kelang kacaria sai ke claim bom hot por phai siapor inod banghini aking pen kedam bom aphan kahon the ke doajok pasang nungsi ajam borong along guruk dungsi duma homkup hom troksi an long pondong Laso duma hom kupa long pen raki mate drugs ilienra gram inkoy an long pondo. Kimate drugs pen kaching nang cekabang pu Kurfan Ali Nagaung district a sorpusi pang tekpon. Laso drugs pen kaching nang cek aphan Bokojan Raikom sai ke atum cepari deng pong sikar jupater tokasai klempon bomlo. Pini thang ni phai phuar ni ASDC Central Committee atum dipua methang sai hemalong pherang kya maikang ni laso pherang kya mayalong alang litum pen kaning je ponki sarsing ingleng abang ASDC party aron karkan social media long anta ketok dun tap aret ajoksi ASDC Central Committee atum mai ingi pongsi sarsing ingleng aphan ASDC party pen sorpon plot lu pusi laso pherang ke amayalong pen pangdakpot si militum ACC otomatis demand committee in Central Committee tumi da committee do lo meeting do lo kasi dito party constitution pen discipline la sa arona te sa atek pen dito tame party ting wai sim sai pen si dito party leader zone da discipline action nami chena ko lo okay angli searching ingle la Central Committee langli antame apotai Central Committee kachingwai lo me cherai lo chethan lo tame further la so ndi party la so activities bange damdire nangpo kapre so bange media lo penchelo lo kapre tame son damdire nangpo sitame alangli tame parso activities will continue lasi alangli phan mangke atumi Central Committee me along ke putho cherai thudalo along hame party discipline action ate article 15 ate betami tu action kene enna ko expulsion por sobante dison enna ko kasi song aphan kadu bela song phante thingni mati song angong situm kadu bela kitem na ji discipline action na ke discipline party discipline ma kadu bela maintain na ji kage president pencheng lo up to lower level member atuma tame kadu bela me sobanga responsible lo party discipline sub maintain mangi solam thepna joksi lang phan laso party discipline action na tengsi expulsion na andhek tame tengna ko la lai la ka pachini phan tame lai kan alang le phan batai Central Committee meeting ka request lo nang le social media long ma ke party against ma ke nang le to option lo kasi nang le la so pa stop mo party dissorting kopi ma ke na sorting sidang le tok nai kai claim nai to ma ke tame lang le la ba project lo non kuta party lang li non atumi anta lang le Central Committee member la kita me alang li bang party against to bon kulote alang li bang party membership kan bang ke itu alang ko masa tu bang ke alang li bang expel nang ko itu jamane alang li ke do ko ko ini party abang seksa rapid lo. Adalah, seharusnya ini adalah Central Committee no kopi apa sih? Central Committee member. Member tu actually terkait alang libang ke AGS lah. AGS pen alang libang person tu setame alang li Central Committee member tu bomlang. Setame Central Committee member tu bomong alang li ke resi agensi
ninge bo lalu kote alang ni fanke RSC Central Committee kali primary membership anta ni tum jo ye te upai bele lo nasi atumi Central Committee meeting dolo ni tum nang ko nang fanke Namun dia searching link bagai SDC along, party long, kacau anda available. Kalau participants kami hantar. Anh hantar lah. Alang ni fan ke expel lo. Pinithang thang ni Pai Puar ni Karbi Anglong BJP spokesperson atum chelang si BJP asa hemalong pirangkia maikang ni. Non hejong Parliament Assembly Session along MP Amor Singh Tisu Karbi Anglong pendi mahasau ahem prek Article 244 airport hak lam ke jai donapot Karbi Anglong BJP spokesperson atumpin MP Amor Singh Tisu aphan kacuru pajirpon. Notice, one of which has been in relation with the demand of the Hill tribes of Assam for implementation of Article 244A of the Constitution of India. Anglong ajak dinkluiben kachisong 1986 aningkan pen piniani anta kritikri bonte bont sangsepin pen autonomous state pini Karbi Anglong araratu nang chisong bong wangbok labangso autonomous state alam the nang tum kadoi de chini lo Karbi Anglong araratum ko ane kithi gijang ko ane kisumnang labangso alam the piniani anta Karbi Anglong araratum anutinta aning alu sidola la pentu kaita autonomous state metu sig long poma la peno autonomous state long lutante Karbi Anglong ke chingthurpo la bangso non autonomous council ke do bom aja kong penchora bangke Karbi Anglong arara phag ki pachingthur je phan pachetang labune lasi pachetang lab nai polotangte autonomous state bangke ditun long vek nang po wajak dinklu peniltum chisong bom sila bangso alam patumi 6 parliamentary Difu parliamentary constituency IMP akehai Amor Singh Tiso patumi parliament along autonomous state alam alang li klardak peningedun lo labangso ninge bomahot India a prime minister home minister defense minister tumanta dolap nang tum kadure chini lo Bharatiya Janata Party parliament along bang pharohini ra bang tikep do MP Lok Sabha along la song bong pen kangi dun longe tungke bang troksi bet la bangso bang troksi ang bong pen bahini tum sia tumi ninge dun long chot la bangso ilituma MP Amor Singh Tiso kangi bomahut prime minister ta dolo home minister ta dolo la pentu ke defense minister atumta doiklo Narendra Modi ta dolo home minister ta dolo la pen Rajnath Singh ta dolo ta selang lituma thengno si ilitum IMP alang li klardak peningelo je Karbi Anglong aning arara ning ke hang autonomous state bangke nang pipleng pivek nang po article 244A labangso prime minister of home minister of hanta choropo polangli atumi ningelo lancho ta kali non ke bangji a session hut non puthot a session hora bangke president Drupadi Murmur alangli ponpe ki panum labang solam talangli bangke ningi ponlo lasipini Bharatiya Janata Party sarkar bangdet pena bangke lanikan ke bangbong north east along kuti phoso se a tribal atum pinia bangke Bharatiya Janata Party aphan kachuru Bharatiya Janata Party sarkar pendet wangdet pena fia bangke penan kaching thora bangke theglong lo lasi Congress aphanda pulo nangtumte charli tu nangtumte charli non je pini Bharatiya Janata Party nikan cap nikan crazy ki claim along labang solam ke nangtumte charli ponon puanta Congress tum hananta nangitumte hikhayanon pusi alangli utlo Assam along ta lasonda thaglo alangli north east kali Assam along antame alangli Assam along kaching thur awar sai ki pi lapen pini peace and development ki do joine pini abangta Assam long ta misen isi a poribek dolo po alangli solam ta pengi pono
la pen thu cho kalilang akoi si bange 125 amendment bill constitutional long non ponpo lang sila bangso ke pon hostami kado kawe MP parliament long ke duana MP phanan ta lang chiningri lo la so bill ke pon hot ke kado weta nang support du nang support du non karbiang long rat kwano ne kisung karbiang long rat kwano ne labangso ke palong dia phan kwane aprana mu GP basi labangso abil ke wan hositame nang itu nang support du nang popu alangli kado ke house phanda chiningri lo lanjut kali 125 amendment bill along ajak ke lele dolang ajak isi hini ke tokpon pe dolang hol bangso lam setame ako government aphan chungri cholo prime minister home minister chungri cholo hol ha lam an setame ke pon thuji phan setame alang le ko chungri thulo kasi nilitum Karbi Anglong Bharatiya Janata Party is Karbi Anglong pe nilitum iltum IMP Omor Singh Tiso phan niltumalihin pen chorolo alang li lahai alam klardak pen parliament along ki ponthek parliament long kan yethek la pen MP doana phanta labang solam klardak pen ki pachini thekapot Pinya birta lansi kang ton lo kardom